Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu min syururi anfusina, may yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlilhu fala hadiyalah. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnatah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para ulama, para kiai, para asatid, tokoh agama, tokoh masyarakat, nyo'on sapora ta' bisa èsebbhut asma tong-sèttong. Karna sobung sè kennal, Pa', sobung sè onèng. Saporana kiai ta' bisa èsebbhut. Wabil khusus sè bâdhân kaulâ hormatèn Bapak Kepala Sekolah SDN Tlogosari, èngghi ka'dinto Bapak Muhni, Abdul Muhni, S.Pd., beserta Bapak dan Ibu Guru SDN Tlogosari, wali murid, hadirin wal hadirat, muslimin wal muslimat, sadhâjâ panitia, ta' loppa jhughân dâ' ka Bapak Kepala Desa beserta perangkat, adik-adik, siswa dan siswi SDN Tlogosari yang saya banggakan. Alhamdulillah, asokkor dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sèyang samangkèn kaulâ sareng ajunan bisa tapangghi bâdâ è ka'dinto kalèngghiyân dâlem acara Tasakkuran lepas pisah kelas 6 SDN Tlogosari, Kecamatan Tiris, Kabupaten Probolinggo. Moghâ-moghâ hadir kaulâ panjhennengngan ka'dinto ècatet amal ibadah sareng Allah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat, muslimin wal muslimat sè bâdhân kaulâ hormatèn. Bu-ibu bi' pa'-bapa' nèka kecewa, ghi. Kecewa. Ma' massè ngo'-morongo' bu-ibu. Pa'-bapa' ta' semangat jhughân dân sè ngajhiyâ. Ghi, Bu, niyat ngajhi ka Kiai Sibaweh ternyata sè rabu nèka pas kacong, Bu, ghi. Kacong. Kèng ana'na tello'an ghi nèka, Bu. Makè kacong tello'an, pon. Dhâddhi, nyo'ona sapora dâ' ka bu-ibu, bapa'-bapa', wali murid, utamanya dâ' ka kepala sekolah beserta bapak dan ibu guru. Kiai Sibaweh ka'dinto ta' bisa hadir, ta' bisa rabu, ta' bisa tapangghi sareng panjhennengngan. Bâdâ salam dâri beliau dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ. Kiai Sibaweh nyo'on sapora karna kondisi beliau samangkèn korang sehat, Pa'. Kiai Sibaweh ka'dinto samangkèn songkan ma' repat. Kemoterapi sudah berjalan tiga kali. Dhâddhi nyo'on sapora, Bu, ghi. Jhughân nyo'on sambung du'a, du'aaghin, moghâ-moghâ Kiai Sibaweh èparèngana sehat, lanjhâng omor. Amin ya rabbal alamin. Dhâddhi ghulâ nèka ghun aghântè, Bu. Aghântè Kiai Sibaweh. Malemma ètelpon, jhâ' sakèngnga bâdâ muballigh laèn ta' rabu, dân, Bu, sanèka. Karna pan sobung sakalè ca'èpon Ustadz Sodikin, dhâddhi kaulâ terpaksa nèka, Bu, terpaksa hadir, ongghun ngètèk kaulâ. Ngètèk, oh, acator apa jhâ' kaulâ. Sè rèya pelepasan pangajiân. Ghi' mon ghun acara tahlilan, Bu, 70, 40 arè, kaulâ pon langganan, Bu, sanèka. Palèng abit pon 5 mennit, 10 mennit, rantep pon sanèka. Wah, nèka pangajiân, wah, lanjhâng, wah, acator apa. Dhâddhi nyo'on sapora kaadâ', Bu, ghi. Nyo'on sapora kaadâ'. Karna ghulâ nè aghântè, Bu, ca'èpon dhâbuna, Ca'èpon dhâbuna ulama, nèka bâdâl nèka bâdâ empa', Bu, ghi. Mon na'-kana' santrè. Aghântè nèka posisinya bâdâ empa'. Statusnya nèka empa'. Bâdâ istilah badal kul min kul. Aghântè kakabbhina, Bu. Kullun min kullin. Aghântè sadhâjâna. Ghulâ aghântè ka Sibaweh sadhâjâna. Ropana ta' bânnè. Ta' maso' golongan badal kul min kul. Anapa? Karna ghulâ sareng Ki Sibaweh nèka ta' padâ, Bu. Karna mon aghântè kabbhina kodhu padâ sanèka. Dhâddhi èlmona kodhu padâ, akhlakka kodhu padâ, terros alèmma, tawadhu'en, wara'en kodhu padâ. Nèka nyamana badal kul min kul. Rassana ta' bisa mon ghulâ aghântè Ki Sibaweh kakabbhina nèka. Karna ibarataghin langngè' bi' bhumè, Bu, ghi, jhâu. Sè nomer duwâ' nèka badal ba'du min kul, Bu. Badal aghântè sabâgiyân. Dhâddhi sabâgiyân min kullin dari seluruhnya. Dhâddhi aghântè sabâgiyân. Ca'èpon na'-kana' santrè, ca'èpon dhâbuna ulama. Dâ' remma. Dhâddhi aghântè sabâgiyân nèka ghi padâna ghulâ la. Mon nga' nèka insyaallah maso', Bu. Padâna ghulâ Ki Sibaweh ta' bisa hadir aghântè ghulâ. Aghântè ghânèka pon neggu' mik sè biyasana nèka ètegghu' Ki Sibaweh, samangkèn ètegghu' kaulâ. Biyasana panjhât sè toju' neng korsè Ki Sibaweh, samangkèn kaulâ. La nèka nyamana ba'du min kullin. Dhâddhi aghântè sabâgiyân. Mangkana panjhennengngan jhâ' rep-arepan. Ghi, kecewa du kalè. Sampèyan, wah, rè ghântèna Ki Sibaweh padâ bi' Ki Sibaweh. Ta' padâ, dan, Bu, ghi. Ta' padâ. Karna ghulâ ghun aghântè sabâgiyân. Oh, ngajhi ka Ki Sibaweh padâ bi' nèka, anu, oh, ta' padâ, dan, ghi. Dhâddhi, ghulâ digarisbawahi, ghulâ mewakili Kiai Sibaweh ka'dinto ghun aghântè sabâgiyân. Ta' aghântè sadhâjâna. Hadirin para rabu sè bâdhân kaulâ hormatè. Ngèrèng ka'dinto hadir kaulâ ajunan, kompol kaulâ ajunan samangkèn ka'dinto niyat ngajhi, Bu, ghi? Niyat ngajhi sanaossa ghun sakejjhâ', sanaos ghun sakonè'. Niyat nèka penting, Bu, ca'èpon dhâbuna Rasulullah, "Tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sittina sanatan." Dhâddhi angajhi, Bu, angajhi nèka sajjhâm bhâi. Angajhi sajjhâm ka'dinto lebbi utama, Pa', lebbi bhâghus katèmbhâng ibâdâ 60 taon. Èngghi, bâdâ orèng Tlogosari abhâjâng sampè' 60 taon. Ghi, 60 taon nèka ta' la'-colla', dan, Pa', ghi. Maghrib, Asar, Sobbhu, ibâdâ terros. Bâdâ. Bahkan bâdâ dhâbu salaèn Rasulullah nèka è dâlem hadis salaèn adhâbu, "Ya Aba Dzar, la an taghduwa, bâ'na ghu-lagghu, fatu'allima baban minal ilmi khairun laka min ibadati alfa raka'atin." Ca'èpon Rasulullah, "Ya Aba Dzar, bâ'na rèya mon angajhi, sè bab bhâi bâ'na, ngajhi bab wudu, marè. Ngajhi bab solat, marè. Sè bab saos ka'dinto lebbi utama, lebbi bhâghus katèmbhâng ibâdâ 1000 raka'at." Bâdâ orèng Tlogosari pas abhâjâng 1000 raka'at? Bâdâ, Pa'? Bâdâ, Bu, Ibu? Sobung, ghi. Jhâ' bhâjâng tarawè karo 20 raka'at karo alang-taèlang, ghi. Dâteng dhi-budhi palèman kadâ'. Kadhâng sobbhu èlang, ghi. Kadhâng sobbhuna èlang. Pas bhâjângnga 1000 raka'at, ko, ma' cè' malaradhâ. Dhâddhi 1000 raka'at nèka bhândhing sami sareng kaulâ ajunan ngajhi satu bab. Ngajhi bab solat, ngajhi bab zakat, ngajhi napa bhâi èlmona Allah sè bab ka'dinto ampon sami sareng ibâdâ 1000 raka'at. Mangkana niyat ngajhi, Bu, ghi? Niyat ngajhi sopajâ hadir kaulâ ajunan neng ka'dinto dâri roma ka ka'dinto tidak sia-sia. Hadir kaulâ ajunan ka ka'dinto ècatet amal ibadah sareng Allah. Amin, ya rabbal alamin. Hadirin para rabu sè bâdhân kaulâ hormatè. Panjhennengngan wali murid, èngghi? Wali murid sadhâjâ, kanto? Wali murid, alhamdulillah. Ghulâ tanya, Pak, ibu-ibu atanya, panjhennengngan masakola pottrana ka SD Tlogosari nèka niyat cita-citana napa, Pak? Pottrana panjhennengngan èpasakola ka ka'dinto niyatè napa, Pak? Niyatè nyarè èlmo, niyatè mateppa' ibâdâ pottra-pottrè kaulâ panjhennengngan. Kadhâng bâdâ'ân, pa'-bapa', ibu-ibu, ana'na èpasakola, èpangajhi, èpakuliah, èpamondhuk, pas niyatè nyarè ijazah. Sakola, Cong, bâ'na ta' andi' ijazah. Bâh, apa bâ'na niyat ijazah? Sakola ta' osa niyatè ijazah. Sakola, Cong, bâ'na la rajâ apa sè èkalako pas? Oh, bâ'na niyat sakola nyarè lako, ghi? Ta' osa, Bu. Karna pon panjhennengngan pottrana sakola, meskipun ta' èniyatè ijazah, mon pon lulus pastè èberri'i ijazah. Pottrana panjhennengngan nèka mon pon andi' èlmo, Pak, mon pon andi' èlmo, Bu, akhlakka napa polè pas ètambâi bhâghus, ta' posang, ta' posang panjhennengngan urusan lako. Mangkana niyat nèka penting. Dhâddhi niyat pottra kaulâ ajunan èpasakola neng ka'emma saos, terutama neng SDN Tlogosari ka'dinto, niyatè pottra kaulâ ajunan, niyatè sopajâ andi' èlmo, niyatè sopajâ ibâdâna bhendher bân teppa'. Dhâbuna Rasulullah, "Innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa." Dhâddhi, tergantung niyat, Bu. Mon niyat panjhennengngan nèka mapan, mon niyat panjhennengngan nèka karna Allah, maka sadhâjâ bhâkal èpaghâmpang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urusan ijazah, urusan lako, nèka ta' osa kaniyatè. Mon pon lulus SD, pastè èberri'i ijazah. Lulus SMP, pastè èberri' ijazah. Lulus kabbhi, la dhâng pon andi' èlmo, urusan lako nèka Ghustè Allah sè berri'i jhâlân. Dhâddhi ta' osa kaniyatè, sè penting niyat nyarè èlmo, pottra kaulâ panjhennengngan andi' èlmo, akhlakka mapan, toro' oca' ka ghuru, toro' oca' ka orèng seppo. Insyaallah dhâddhi ana' molja, Bu. Mon pon niyat panjhennengngan nèka bhâghus. Dhâddhi, pa'-bapa', bu-ibu, sè sala niyat ri'-bâri' mola, tajdidun niyat, ghi, ulangi niyat polè. Ulangi niyat polè, perbarui niyat kita, anak kita disekolahkan di SDN Tlogosari supaya mempunyai ilmu yang barokah dan manfaat. Siap, Bu, ghi? Siap. Pon, niyat ngajhi. Hadirin para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè, dhâddhi niyat molaè mangkèn bân niyat polè ghânèka pon. Sè sala niyat ri'-bâri' mola sè lopot kodhu diperbarui niyatta polè. Pottra kaulâ ajunan, Bu, èpasakola neng SDN Tlogosari nèka, sè awwalla ta' onèng sopajâ onèng, sè awwalla ta' andi' èlmo sopajâ andi' èlmo, sè awwalla akhlak ta' mapan sopajâ akhlakka mapan. Nèka bhâghus, pon, Bu. Lembaga pendidikan sè bâdâ neng ka'dinto SDN Tlogosari ka'dinto pon kennengnganna èlmo. Panjhennengngan pon lerres, pon sèpa', teppa' masakola pottrana neng ka'dinto èpanyarè èlmo. Èlmona Allah nèka, Bu, bâdâ èlmo aghâma, bâdâ sè èlmo umum. Ghi. Dhâddhi, nèka dhâ-padhâ èlmona Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panjhennengngan pon bhendher, pon teppa'. Lah, coman pottra nèka, Bu, pendidikan nèka, Bu, bânnè hanya di lembaga pendidikan. Èlmo nèka, Bu, bânnè ghun bâdâ neng madrasah otabâ neng SD otabâ neng lembaga pendidikan ka'emma saos. Tapè sè palèng utama nèka, Bu, pendidikan sè bâdâ è compo'. Mangkana bâdâ dhâbu, "Al-bait al-madrasatul ula." Compo' nèka pendidikan sè utama bân sè pertama. Dhâddhi, neng ka'anto pottrana panjhennengngan nèka pon èdidik, èajhârin èlmo, èajhârin matematika, èajhârin IPA, èajhârin napa polè, pendidikan kenegaraan, PPKN, ghi. Terros èlmo-èlmo sè laèn. Jhâ' kaloppaèn, Bu. Neng roma, neng compo' kaulâ ajunan, pottra-pottrè kaulâ ajunan, jhâ' kaloppaèn jhughân dididik, èkontrol, diawasi oleh bapa' bân ibu. Èngghi. Mon neng sakola'an panjhennengngan ta' osa kobâtèr, pon. Bâdâ pa' ghuru, bâdâ bu' ghuru sè siap adidik, sè siap marèngè èlmona panjhennengngan. Mon ta' onèng tong-bitongan, èajhârin. Mon kèkètan bi' pa' ghuru èkopes, ghi. Soro jhâ' kèkètan. Mon nakal ka kancana, èbâlâi, èdidik akhlakka, etikanya, karakternya diperbaiki, èpamapan sareng pa' ghuru. Tapè jhâ' kaloppaèn dhâng pon palèman dhâri sakola'an ka compo', nèka tanggung jawabba kaulâ panjhennengngan. Ngènè, ghi? Dhâddhi jhâ' kaloppaè, Bu. Sanggup bhunten nèka adidik pottra kaulâ ajunan? Sanggup, jhâ' pon ana'an, Pa', ghi. Dimma bâdâ ana', bânnè ma' dhâri rèng seppo pas ta' sanggup adidik pottrana. Kodhu sanggup. Kadhâng bu-ibu nèka kan nyoro. Bu, mèreng, Bu. Ongghuwân. Enga' ètanya'aghin marèn bi' kaulâ. Enga' ma' ta' onèng, ghi. Obâ empèyan sè kopes marèn. Dhâddhi, bu-ibu marèn ètanya'aghina. Mon ta' onèng, manjheng marèn. Dhâddhi, palèman dhâri sakola'an tanggung jawab kaulâ panjhennengngan neng roma. Bu, ghi sanggup adidik, ajâgâ pottra kaulâ ajunan sopajâ andi' akhlak sè mapan. Sopajâ andi' etika, sopajâ onèng attas bâbâ, sopajâ onèng ka'emma ghuru, ka'emma kanca, ka'emma tarètan, sopajâ onèng. Nèka tugas kaulâ panjhennengngan. Ana' nèka, Bu, ana' nèka mon èbâlâi, Bu, mon èsoro, mon èro-soro bi' pa'-bapa', Ghulâ jujur, Bu. Bânnya'an porona napa bânnya'an ta' porona? Mon èro-soro. Ghi. Ah, pa'-bapa' nèko kodhu onèng. Kodhu napa ghi? Kodhu amatèn. Kodhu abâssaghi pottra kaulâ ajunan. Tang ana' rèya mon èro-soro. Ghâsèk napa bhunten, panjhennengngan kodhu onèng. Lha, pottra nèka biyasana, Bu, mon èro-soro, pottra kaulâ ajunan soro ompamana, soro bhâjâng, "Cong, maghrib, dhuli ongghâ ka masjid, dhuli ongghâ ka mosolla." Biyasana ta' dhuli, den, Bu. Pottra nèka mon èro-soro ta' dhuli jhâlân. Anapa? Karna pottra nèka biyasana ka orèng seppo nèka ollè èlmo nèka kalabân ma'rèpat. Ollè èlmo kalabân ma'rèpat. Mon ghun dhâri lèsan, Bu, nèka biyasana na'-kana' nèka ta' dhuli, ten. Maso' ka sè kanan, kalowar ka sè kacèr. Anapa ma' bisa sanèka? Karna kadhâng orèng seppo ta' marè'in conto sè bhâghus. Bapa'an nyoro, "Cong, nèka pon maghrib, Cong. Nèka pon maghrib, dhuli ongghâ, entar masjid, entar ka mosolla." Kèng bapa'an maèn HP ko'-roko'an sanèka. Lha nèka. Bi' pottra kaulâ ajunan nèka ta' dhuli ètoro'. Napa sè èbhântaè kaulâ, napa sè èdhâbuwi kaulâ, sè èparènta kaulâ ajunan, ta' dhuli ètoro' sareng pottra kaulâ ajunan. Bu-ibu sanèka jhughân. Dhuli, Cong, sakola, ya, la 6.30, dhuli jâgâ. Bu-ibu'en maèn HP sanèka. Ghi' ta' bisa, ten. Dhâddhi, mon terro ètoro'a, maka orèng seppo kodhu marè'in conto kaadâ'. Kè Jalal ka'dinto, Bu. Kè Jalal nèka pottrana Kè Mino. Ka'dinto pottrana manabi ghi' kènè', Bu. Dhâri ghi' kènè'na pon sampè' hampir dewasa, sampè' lulus SMA-na pon sè nèka. Kè Jalal nèka bhâsa, Bu. Ka pottrana abhâsa. Dhâddhi, mon pottrana panjhennengngan ta' bhâsa ka panjhennengngan, bisa jadi panjhennengngan ta' bhâsa ka pottrana. "Cong, mellèaghi roko', Pa', Cong." "Iyâ, Pa', kemma, Pa'?" Sanèka. Padâ, padâ ta' bhâsa, padâ ta' bhâsa. Ka bapa' ta' bhâsa, ka ibu ta' bhâsa, napa polè ka kancana. Napa polè terros nèka. Karna ka rèng seppo pon ta' bhâsa. Dhâddhi, mon terro abhâsa'a panjhennengngan kodhu ngajhârin bhâsa. "Cong, ka'emma, Cong?" "Apa, Pa'?" "Bhâsa ka bapa', Na'." "Oh, èngghi." Terros nèka ajhârin. Karna Kè Jalal nèka, Bu, dhâbuna Kè Jalal nèka sè dhâbu pottrana Kè Jalal ka'dinto asmana Kè Abdullah Hasan. Lo, sanèka dhâbu, "Abba rèya ka engko' molaè ghi' kana', molaè ghi' kana' sampè' engko' la rajâ bhâsa. Tapè abba dâlla, engko' dâlla dewasa, abba pas ngoca', 'Cong, karna bâ'na la rajâ satèya, bâ'na la tao bhâsa, engko' satèya ta' bhâsa ka bâ'na.'" Bâ'na kodhu bhâsa ka engko'. Sanèka, dhâddhi bânnè abhâsa orèng seppo ngormatè ana', bânnè sakanto, Pa'. Tapè orèng seppo ka'dinto ngajhârin pottra-pottrè kaulâ ajunan. Karna orèng seppo mon ta' ngajhârin, mon ta' mberri'in conto, nèka bi' pottra ta' dhuli ètoro'. Dhâddhi bu-ibu nèka kadhâng, sè bânnya'an kan bu-ibu. Bu-ibu nèka pottrana bhâsana bhânten ka panjhennengngan, Bu? Hah? Bhâsa? Bhunten ghi, Wa. Nèka jujur, Bu, ghi? Ghi jujur. Alhamdulillah. Yang jujur ta' mapan, Bu, ghi. Dhâddhi bu-ibu nèka, pa'-bapa', mon pottra kaulâ ajunan nèka nah, hal-hal sederhana nèka, Bu. Nèka sepele. Tapè kalau ini dibiarkan, Bu, pottra kaulâ ajunan nèka dibiarkan ta' abhâsa ka orèng seppo, maka lambat laun jhughân ta' bhâsa ka orèng laèn, ta' bhâsa ka kancana, ta' bhâsa ka majhâdi'in. Akhirnya, napa yang terjadi? Pottra kaulâ ajunan omongnga bhântana nèka pas kasar. Sakejjhâ' nyaragâng ka kancana, sakejjhâ' ngighirin bhârângnga. Sakejjhâ' omolabân pas ka bapa'na bi' kalèn, karna pon bhântana kasar. Nèka hal sepele, tapi kalau dibiarkan, nèka jhughân bahaya. Kita mulai dari hal-hal sepele, Bu. Karna panjhennengngan nèka, Bu, onèng ghunong nèka, Bu, ghi. Ghunong nèka tèngghi rajâ mon abâs dâri bâbâ, Bu. Ternyata nèka napa? Tumpukan dâri bâto sè kènè'. Ta' rajâ sanèka nèka ten, nèka bâto kènè' terros susun-susun, akhèrra dhâddhi rajâ. Jangan disepelekan hal-hal yang kecil kadhi abhâsa ka rèng seppo, onèng ka tatakrama sè towa'an, ka majhâdhi', bâ'na cong mon bâta ka majhâdhi'en, Jhâ' sar-kasar. Rowa majhâdhi' rè padâna orèng seppo. Cong bâlâin, Pa'. Bâlâin tatakrama molaè samangkèn. Dhâddhi, Pa'-bapa' mau palèman dâri ka'anjâ, praktek, Pa', ghi. Praktek, praktek molaè dâri pangajiân nèka, praktek. Mon ta' satodus, Pa', toju', Cong. Bâ'na ri'-bâri' mola ta' bhâsa ka bapa'. Bâ'na mon pas ta' bhâsa, Cong, ta' tao bhâsa, dhâri ghi' kènè' ta' tao bhâsa, bapa' kabâtèr tako' dâla rajâ bâ'na ta' tao bhâsa. Dhâddhi, molaè mangkèn sampèyan bhâsa ghi ka bapa'. Sanèka. Ta' tao bhâi ajhâr. Sanèka. Dhâddhi, panjhennengngan ta' osa dus-todus. Ka pottra nèka, Pa', pasemma'. Pottra nèka jhâ' sampè' tako', pottra jhâ' sampè' tako' ka orèng seppo. Tapè pottra kodhu todus, kodhu bangga ka orèng seppo. Dhâddhi, mon rèng seppona nèka menjadi idaman pottrana, dibanggakan oleh pottrana, maka pottra kaulâ ajunan, kaulâ yakin pastè anèro perilaku, sikap sadhâjâ sè èlakonè kaulâ ajunan. Mangkana jhâ' sampè' pottra nèka tako', Pa'. Jhâ' sampè' tako'. Mon pas rèng, mon pottra nèka tako' ka bapa', mon tako' ka panjhennengngan, èngghi mon sobung panjhennengngan. Mon sobung bâdâ panjhennengngan ta' alako, tapè ketika panjhennengngan nèka sobung, aca'-manca', Pak, karna ghun ollèna tako' sanèka. Hadirin para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè. Dhâddhi, kita mulai pendidikan dari rumah. Hal-hal sepele harus tetap dijaga, harus tetap dilestarikan, bân terus istiqomahkan, ajarkan ke ana' kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Molaè dâri dhâ'âr sè kacè', dâri sè kanan, Pak. Mon teppa' mundhut jhuko' dâri sè kacè', teppa'. Nèka bânnè mundhut jhuko' mon nèka, Cong. Nèka na mon sampèyan tarwisi, nèka ngangghuy ghânèka. Mon mundhut nasè' ngangghuy nèka. Sanèka terros, hal-hal sè kènè' èlakonè pottra kaulâ jhânan nèka mon ta' bhâghus, sala, langsung ètegghur. Dhâddhi, kènga'è, dâri orèng sè hebat ka'rowa, Pak, kiyaè, Pak, sadhâjâ ulama-ulama sè hebat ka'rowa dididik dari awal. Dididik molaè kènè', èpateppa' molaè kènè', terutama neng compo' kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Pon, ghânèka paghi, siap, Bu, ghi? Siap. Sè nomer dua, Sè nomer dua, Pak, pottra kaulâ panjhennengngan ka'dinto ibarattaghi kertas potè, Pak. Ghi, ibarattaghi kertas potè. Kertas nèka potè, èpadhâddhiyâ napa, èghâmbhârâ napa saos ngèrèng kaulâ ajunan. Ngèrèng kaulâ ajunan. Èghâmbhâr ghunong, èngghi. Èghâmbhâr sepèda, èngghi. Ta' èghâmbhâr sakalè, terserah. Karna nèka pottra kaulâ panjhennengngan. Karna nèka sè anantowaghi, sè anantowaghi ghâmbhâr nèka kaulâ panjhennengngan salaku orèng seppo. Maka orèng seppo, mon terro ghâmbhârrâ nèka mapan, mon terro pottra-pottrè kaulâ ajunan nèka dhâddhi ana', dhâddhi pottra sè soleh bân soleha, majâl-ghunjâlân. Mon kaulâ ajunan nèka terro, pottra-pottrè kaulâ ajunan nèka terro dhâddhi ana' soleh bân soleha, sè partama, panjhennengngan pon lerres, dhâbuna ghuru kaulâ, panjhennengngan pon jhughân èlaksana'aghin, èngghi ka'dinto èpasakola, èpangajhi, èpanyarè èlmo. Pon bhendher, pon èlakonè. Teppa' pon panjhennengngan, pottrana èpasakola, èpangajhi, èpamondhuk, pakuliah, dan seterusnya. Nèka pon napa pon? Pon bhendher. Sè nomer dua, Pak, nèka sè jhughân ta' kala pentingnga. Sè nomer dua ka'dinto, pottra kaulâ ajunan trakataghin, Pak. Duwâ'aghin. Duwâ'in. Trakatèn pottra kaulâ ajunan. Nyo'onnaghin dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyo'onnaghin, Bu. Panjhennengngan amatèn dâri Kè Hasan Genggong, dâri Kè Zaini, dâri ulama para kèyaè ka'dinto bisa sukses dhâddhi ana' sè soleh kadhi ka'dissa', Bu. Nèka ta' lepas dâri parjuwangan parnyo'onan orèng seppo. Kè Hasan Genggong, Kè Meno, Kè Meno ka'dinto, Kè Arbina, abana nèka Kè Arbina sareng Nya Arbina. Ka'dinto, Pa', sataretanan sanga'an. Dhâddhi, sè partama nèka nyamana Zainal, Kè Zainal. Sè nomer duwâ' nèka binè', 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 binè'. Sampè' nomer bâllu' binè', Pa'. Baru terakhir nèka Kè Meno, lakè'. Nah, bâktona dâteng pangajiân kadhi ka'anto, Pa', Kè Arbina sareng Nya Arbina nèka mèreng ceramana kèyaè. Sè acarèta kèyaè, sè acarèta Imam Syafi'i bâkto ka'issa'. Acarèta Imam Syafi'i. Imam Syafi'i nèka, Pa', bisa dhâddhi imam hebat sampè' andi' kètab bân omor 7 taon nèka pon hafal Al-Qur'an. Nèka jhughân ta' lepas dâri usahana orèng seppona. Ma' sanèka, karna abana Imam Syafi'i sè asmana Idris, Idris ghi, sè nyamana Idris ka'dinto, Nèka, Pa', lân-jhâlânan, Pa', lân-jhâlânan neng pèngghir songay, pas mangghi dhâlima, Pa', è kalanyo aèng. Dhâlima nèka pas èpondhut, èdhâ'âr, Pa'. Èdhâ'âr, dâpa' ka tabu' pas enga', "Bâh, rè dhâlimana sapa ma' langsung èkakan bi' engko'? Rè halal apa enjâ' dhâlima rè sennengnga?" Kabâter dhâlima nèka tako' ta' halal maso' ka perro'en Kèyaè Idris ka'dinto, akhèr èsarè, Pa'. Èsarè lèbât pèngghir songay ka'dinto nyarè buwân dhâlima. Èpangghi pas, "Bo, rèya ta' dhâlima?" Ètanya'aghin kaghungnga sèra dhâlima nèka. "Wo, nèka naneng ka'dissa'." Ternyata sè ngaghungè dhâlima nèka kèyaè jhughân, Pa'. Empon. Hadir ka ka'dissa', maso' ka dâlemma, nada ijin, "Nyo'on sapora, Kèyaè, abdhina ta' sengaja adhâ'âr dhâlimana panjhennengngan sè kalanyo aèng ka'dissa'. Abdhina nyo'on halalla, sopajâ èlmo kaulâ ka'dinto bi' potra-potra kaulâ ajunan nèka dhâddhi orèng sè soleh." "Bâh, jiyâ tang dhâlima jiyâ ma' langsung èkakan dâ' iyâ bi' bâ'na. Èngghi abdhina nyo'on sapora, abdhina nyo'on halalla ka'dinto. Mon jâ' ko' ta' halal, engko' ta' halal, kecuali bâ'na rè sapowan, sapowan halaman dinna' rèya, sapowan kabbhi. Selama abit 40 arè. Mon la marè, buru engko' halal." Èngghi. Dhâddhi 40 arè sapowan, Bu. Halaman sè bâr-lèbâr sareng Kè Idris nèka salama. Napa èsapowèn? Èsapowèn sampè' 40 arè, Pa', sanèka. Mator polè, ampon lastarè gennep 40 arè ka'dinto, Kèyaè. Oh, iyâ. Bân terro halal, bân, Cong? Èngghi. Bâdâ sèttong ghi' saradda mon terro halal, èngghi napa ka'dinto? Bâ'na kodhu akabin tang ana'. Wah, nèka, Bu. Soro, ghi' soro sapowan, pas ghi' soro akabin pottrana. Èngghi siap, jeneng. Mon ana' mangkèn kan siap lo, Bu, ghi. Siap, jeneng. Mon napa lè urusan kabin nèka, Pa'? Kan ghi, urusan man-nyaman, jeneng. Dhâddhi siap, jeneng. Kèng dâ' iyâ, Cong, tang ana' rè kabuwi, Cong. Bâh, ma' sanèka? Bâ' iyâ tang ana' rè buwi. Buta polè, Cong. Tengngel. Ghi' napa? Kopok, sanèka. Dhâddhi ghenna' nèka pon. Lengkap. Mongghu palappa karo palappa ghenna' nèka, Pa'. Dhâddhi buwi, buta, tengngel bi' kopok sanèka. Dhâddhi, marèpat ta' bisa ngabâs, lèsan ta' bisa bânta, kopèngnga nèka ta' bisa mèrengngaghi. Po, èbu bân, Pa', ko, dâ' remma, yâ. Sè awwalla nèka terro halalla, pon sapowan, pon lastarè, nèka ghi' bâdâ tantangan sè lebbi berrâ'. Akhèrra karna pon Kè Idris nèka orèng sè soleh, Pa', orèng sè bhâghus, orèng sè to'at, iman dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, meskipun ta' saè, pagghun èlakonè. Èsanggup èngghi pon ka'dinto, ghi. Siap, abdhina siap akabinè pottrè panjhennengngan, sè pentèng dhâlima sè maso' ka perro' kaulâ ka'dinto halal. Oh, iyâ, Cong. Lastarè akad, langsung èakad sareng kèyaè. La, dissa' entarèn. Binèna entarèn neng kamar. Entarèn. Tuk, tuk, tukan, "Assalamualaikum." Pas ajâwâb, Pa', "Waalaikumsalam." Takerjhât, Po. Can kèyaè dhâggi' sala, can kèyaè ana'na rè buwi sè nèka. Bâli polè. "Nyo'on sapora, Kèyaè, pottrana panjhennengngan kaulâ olo' salam, nèka ajâwâb, 'Waalaikumsalam.' Berarti ta' buwi." Entarèn maso' mola ano. Maso' ngoca' salam, yâ entarèn maso', ternyata, Bu, ta' buwi. Ternyata nèka bânnè buta. Ternyata nèka bânnè kopok. Takerjhât polè, karna sè bâdâ nèka raddhin, Bu, raddhin. Takerjhât polè, karna binèna nèka ternyata raddhin samporna. Pon, bâli polè, Kè. Ca'èpon buwi, ca'èpon kopok, Kèyaè. Ma' ka ca'èpon tengngel, kadhi napa? Bâdâ iyâ, Cong, tang ana' jiyâ kopok, tengngel, ta' toman ngèdingngaghi ma'siyat. Mon bu-ibu Tlogosari, dâ' remma nèka, ghi? Bu-ibu Tlogosari, mon dâ'-kandâ'ân, Bu, ghi, sambi lè'-sellè' karo Bu, ghi. Sèra sè perrè karo Bu, ghi. Tatangghâ, oh, mon ano ghail ghun andi' mobil sè ghun andi' la ka bârâ' ka tèmor, cè' la dinah arapa kan, ghi. Oh, poko' tepung bhendherra tatangghâ nèka mon capo' bu-ibu nèka. Neng-enneng malolo sala, abhânta malolo tamba sala. Oh, mon jhâ' polongan piro, bân apa? Lebbhu' rowa. Lha, kok salamet, lho. Bapak-bapak sanèka jhughân. Lah nèka tengngel. Ma' rèpot, Cong, ta' toman ngabâsân ma'siyat. Lèsanna ta' toman aghândhâ'ân orèng, ta' toman ghaibhâ'ân, ta' toman bhânta'an orèng. Dhâddhi bâ'na pantes ollè tang ana'. Akhèr kabin, Pak. Akhèr kabin, lahirlah Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i ka'dinto. Dhâddhi, dhâri orèng seppo sè hebat, dhâddhi orèng seppo sè nyo'on, sè semma' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka lahirlah putra-putri yang soleh dan soleha. Dhâddhi sanèka, Bu, ghi, panjhennengngan selaku orèng seppo kodhu sanggup adu'aaghin, atarakataghin. Lah, Kè Mino nèka, Pak, Kè Mino nèka bâkto dâteng pangajiyân, pas terro, Pak. Ajâ dâ' remma can kèyaè rowa, mon terro andi'â ana' soleh bin soleha, soro tarakataghin. Pas jhânjhiyân. Kè Arbina sareng Nyè Arbina ka'dinto pas jhânjhiyân, maju mènta ka Ghustè Allah. Mènta Ghustè Allah, dhâr èberri'na ana' sè soleh bân soleha. Dhâddhi molaè dâteng ghânèka pas niyat ajhânjhiyân lakè binè sa Kè Arbina sareng Nyè Arbina, pas lem-malem ka'dinto, Bu, bân malem amaos, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Sampè' sobbhu, Bu. Sè ghâbây tasbih, bânnè tasbih nga' karo, Bu, lèng-lèngan 100 kalè ka'rowa, tapè sè ghâbây tasbih nèka lèntè. Sè ghâbây tasbih nèka lèntè. Lah, akhirnya èparèngè pottra sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka nèka pas dhâddhi beliau almarhum Kiai Haji Hasyim Mino. Dhâddhi ta' padâ, ten, Pak. Sareng pottra sè bellu'en, tan-tarètan sè bellu'en nèka ta' samè. Anapa? Parnyo'onan orèng seppo dâ' ka pottra ka'nèka jhughân ta' samè. Dhâddhi panjhennengngan, Bu, napa sè pon èlakonè kaulâ ajunan nèka dhemmi pottra-pottrè kaulâ ajunan dhâddhi ana' soleh bân solehah, napa polè pas ètarakataghin istiqomah nyo'on dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghulâ yakin pottra-pottrè kaulâ ajunan, meskipun ta' dhâddhi kèyaè, Pak, meskipun ta' dhâddhi ustad, meskipun ta' dhâddhi pejabat, minimal pottra kaulâ ajunan nèka dhâddhi orèng sè bhendher, dhâddhi orèng sè akhlakka mapan, toro' oca' ka rèng seppo. Nèka rèng seppo pon bhunga, pon ontong. Ngan ghi, Pak? Panjhennengngan andi' ana' pas toro' oca', èro-soro, ta' osa sampè' rajâ pas sukses, ten. Ghân samangkèn pottra panjhennengngan sakola SD nèka ècellok, "Cong, ka'emma, Cong?" "Napa, Pak?" "Mellèaghi roko', Bapa'." Langsung jhâlân, bhunga panjhennengngan. Tapè mon pas panjhennengngan andi' pottra ècellok, "Andi' dimma andi' ro?" Ta' dhuli nyaot, maèn HP malolo sè nèka. Lah nèka polè HP nèka, Pak, ghi. Ngastètè panjhennengngan maèn HP malolo, ècellok ta' dhuli nyaot nèka. Bellis ta' bellis panjhennengngan? Nah, polè, Pak, èro-soro sampèyan ta' poron, po, jhân tamba bellis. Lah nèka, nèka pon, nèka hal sepele, Pak. Hal sepele. Dhâddhi mon pon panjhennengngan nèka samangkèn pon ta' èpasenneng pottrana, napa polè pas paghi'. Mangkana orèng seppo nèka bânnya' sè bhunga, bânnya' sè pamoljâ ghârâ-ghârâ ana', jhughân bânnya' orèng seppo sè paapes ghârâ-ghârâ ana'. Mon ana'na panjhennengngan moljâ, Pak, pottrana kaulâ panjhennengngan dhâddhi orèng sè soleh bân soleha, dhâddhi orèng sè ontong, panjhennengngan jhughân dhâddhi orèng sè moljâ. Ca'èpon Ki Sibaweh, Pak. Ki Sibaweh nèka acarèta. Ki Sibaweh nèka acarèta, bilâ karo pon, kaloppaèpon. Neng compo' nèka bâdâ acara, Pak, carèta. Pas Ki Sibaweh nèka carèta, dhâddhi bâdâ ulama rajâ ca'èpon. Ca'èpon Ki Sibaweh nèka bâdâ ulama rajâ, ana'na malèng, Pak. Mangkè, ana'na nèka ulama, bapa'na nèka malèng. Saporana jhâ' tersinggung, tako' pas èkèdhing anu. Ki, saporana, tako' pas bâdâ sè nèka kanja. Nèka Ki Sibaweh. Dhâddhi, kèyaè nèka kèyaè rajâ, pas bapa'na nèka malèng. Bapa'na alèm. Ana'na nèka ahli bahsul masail sanèka. Lah, sèttong bâkto santrèna ka'dinto penasaran, Pak. Penasaran, terro onènga enga' sapa abana kèyaè rè, ma' kèyaè rè alèmma enga' rèya, ma' tadâ' sè ngabi', ma' pènterra enga' rèya. Apa polè bapa'na enga' sapa? Akhèrra terro onènga, terro cabisa ka, anu napa kèya manabi panjhennengngan palèman, abâ' panjhennengngan bhâkta ka ka'dinto, ghulâ terro cabisa, ghulâ terro onènga, terro cabisa ka abâ' panjhennengngan. Oh iyâ, dâ' budi, sanèka. Akhèrra, dissa'-dissa', karna pon masarakat nèka terro onènga, Pak. Akhèrra palèman, rèng seppo nèka èajhâk. Rèng seppo nèka èajhâk, jhâ' rèng pon nyama malèng, can, Pak. Can Ki Sibaweh. Nèka ghulâ korang onèng jhughân keterangan neng kètab, ghulâ ghi' ta' mèreng. Carèta dhi ka'dimma ghulâ korang parèksanè. Dâpa' tengnga jhâlân è dâlem parjhâlânan nèka, karna bapa' nèka cè' pon nyama malèng, Pak, ghi. Pas teppa'an akemmè, cè' pon, Pak, ghi. Teppa'an akemmè sanèka, pas bâdâ ajâm ma'-semma'. Pas langsung èsarghep, can sanèka. Langsung èsarghep, langsung sebbu' dâlem jhubâ'na, can sanèka. Cè' pon nyama malèng, karakter malèngan ta' kennèng anu, Pak, sanèka. Dhâddhi ta' kennèng ghi'-ghi'aghin, ora cè' la biyasa sanèka. Akhèrra dâpa' ka acara. Pas sè bâdâ acara Bahsul Masail nèka pon bâdâ pertanyaan, can, Pak. Bâdâ pertanyaan. Pertanyaanna sanèka, "Ka'emma ghâllu tellor sareng ajâm?" Dhâddhi tellor bi' ajâm nèka ka'emma ghâllu, can, Pak, nèka. Akhèrra pon ghimeng. Kan mon dhâbuna Ghustè Allah, kan bâdâ cè' pon dâlem ayat Al-Qur'an, ghi. Dhâddhi, ka'emma ghâllu ajâm bi' tellor nèka? Bâdâ sè jâwâb, "Tellor kadâ', karna mon tadâ' tellor, ta' kèra kalowar ajâm." Can sèttongnga, "Ajâm, ajâm kadâ', karna mon sobung ajâm ta' kèra bâdâ tellor," sanèka. Wah, akhèrra pon sanèka malolo, karna ghânèka pon urusan bânnè fikih, Pak. Atanya ka kèyaè nèka ta' onèng. Oh, mon ta' tao, pola atanya ka bapa'na kèyaè, ka abâ'na kèyaè, tanya. "Ka'emma ghâllu ajâm bi' tellor nèka, Kèyaè?" Pas langsung ngala'aghi neng jhubâ'na, Pak. Langsung ngala'aghi pakalowar neng jhubâ'. Oh, mon dâ' iyâ ghâlluwân ajâm, rè bapa'na kèyaè, yâ, kalowar ajâm. Hebat ongghu, bâli ongghu. Padahal nèka malèng. Ma' bisa molja, Pak. Gara-gara ana'na dhâddhi ana' sè soleh. Dhâddhi, pa'-bapa' nèka, mon terro dhâddhi orèng sè molja, torè pottra kaulâ ajunan dididik, kita perbaiki, kita didik, kita napa pamapan akhlakka, essè'è èlmona, èpasakola, èpapondhuk, insyaallah pottra kaulâ ajunan dhâddhi ana' sè soleh bân solehah. Akhèrra kaulâ ajunan jhughân dhâddhi orèng seppo sè bhunga neng dhunnya sampè' akhèrat. Hadirin wal hadirat sè bhâdhân kaulâ hormatè, sè palèng terakhir, Pak. Sè palèng terakhir. Nèka pon kol 10.12. Sè palèng terakhir nèka pon. Salah sèttong kunci, Pak. Salah sèttong kunci pottra kaulâ ajunan nèka dhâddhi ana' soleh bân solehah. Salah sèttong kunci nèka orèng seppo binè', Bu. Orèng seppo binè'. Bu, Ibu, mèreng, Bu, ghi? Bu, Ibu. Salah sèttong kuncina pottra kaulâ ajunan dhâddhi ana' soleh bân solehah nèka orèng seppo binè' kodhu solehah. Orèng seppo binè' kodhu bhâghus. Siap, Bu, ghi? Bu, Ibu dhâddhi siap dhâddhi ibu sè solehah, ghi? Siap. Mon ta' siap, obâ siap. Mon awwalla ta' solehah, abâs dhibi', Bu. Kaulâ panjhennengngan introspeksi diri. Bâca dhibi', pon. Ta' osa kabâlâ ka ghulâ, ta' osa parèng onèng ka orèng laèn. Abâ', kèr-pèkkèr dhibi', engko' rèya la bhâghus apa enjâ'? Mon ghi' bellum bhâghus, maka berubahlah menjadi ibu yang solehah. Mon pon solehah, maka teruskan, pertahankan, dan naikkan levelnya menjadi ibu yang tambah solehah. Anapa ma' kodhu solehah, Bu? Sanèka. Nabi Nuh nèka, Pak. Nabi Nuh nèka, Pak. Nabi Nuh nèka lakè', Pak, ghi. Nabbhi Nuh nèka andi' rajhi duwâ'ân, Pa'. Rajhina Nabbhi Nuh nèka sè partama nyamana Umarroh, sè nomer duwâ' nyamana Yal'ab. Nabbhi Nuh nèka dhâri rajhi partama nèka, Pa', pas andi' katoronan Nabbhi Ibrahim, Nabbhi Ismail, Nabbhi Ishak, terros Nabbhi Yusuf, ghi, Nabbhi Mosa, Nabbhi Isa, Nabbhi Muhammad alaihis salam. Dhâri rajhi sè nyamana Umarroh. Ma' bisa dhâddhi nabbhi? Karna sè nyamana Umarroh nèka, Bu, orèng binè' sè solihah, orèng binè' sè to'at ka lakèna, to'at dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rajhi sè nomer duwâ' nèka, Pa', nyamana Yal'ab. Dhâri Yal'ab nèka, Pa', pas andi' toron, andi' ana' sè nyamana Kan'an. Kan onèng panjhennengngan carètana Nabbhi Nuh sareng pottrana sè nyama Kan'an. Dhâddhi Kan'an nèka, Bu, sampè' tasellem ka'rowa, Pa'. Ècellok bi' Nabbhi, "Cong, maju dâ' enna', Cong. Bâ'na ta' salamet, bâ'na ta' noro' engko', Cong. Maju akonè, la ilaha illallah, tadâ' pangèran kacowalè Allah. Bâ'na noro' engko', enna', Cong." "Enjâ', Pa'. Engko' ta' noro' bâ'na jâ' ko'. Bâ'na apa can bâ'na, engko' apa can engko' la. Mon bâ'na can rèng towana engko', tapè akidah kayakinanna bâ'na ta' padâ bi' engko'." Dhâddhi, Kan'an nèka, Pa', ta' toro' Nabbhi Nuh, malanggar ma'siyadda Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampè' tasellem èkalanyo' bânjir ka'dinto. Ma' sampè' sanèka, ma' sampè' nèka dhâddhi orèng sè musyrik, ma' sampè' ta' toro' aghâmana Nabbhi Nuh. Ternyata, Pa', setelah diteliti oleh ulama, èterrangngaghi è dhâlem kètab, sè nyama Yal'ab ka'dinto, Pa', diam-diam khianat dâ' Nabbhi Nuh, diam-diam ta' to'at dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon bâdâ Nabbhi Nuh, pan-mamapan, Pa'. Mon bâdâ è antara'na bi' Nabbhi Nuh pan-mapan nyembhâ Allah. Tapè ketika Nabbhi Nuh dakwah, karna omor Nabbhi Nuh nèka lanjhâng, Pa', 950 taon. Dhâddhi Nabbhi Nuh nèka dakwah man-ka'kamman omorra 950 taon, ko. Abit sara, 900, para' 1000 taon mon. Dhâddhi ketika Nabbhi Nuh nèka dakwah, diam-diam sè nyama Yal'ab, rajina Nabbhi Nuh sè nomer duwâ' nèka khianat. Abâli polè dâ' kayakinan nyembhâ bâto, nyembhâ matahari. Dhâri ka'dinto pas, Pa', ditarik kesimpulan oleh ulama, salah satu faktor penyebab potra-potrè kaulâ ajunan dhâddhi ana' sè soleh bân solehah, maka salah satunya rajhi kaulâ ajunan, terutama bu-ibu nèka, sanggup dhâddhi ibu yang soleha. Insyaallah, Pa'. Insyaallah. Panjhennengngan amatèn. Panjhennengngan amatèn. Karna mon can orèng seppo nèka, Bu, nèkè, pao nèka ghâggâr ta' kèra jhâu dhâri bhungkana. Kan sanèka. Ghi mon sampè' jhâu 3 meter, 4 meter ka'rowa, ghi bâcodhut karo, Pa', nyaman kan, ghi? Ghi bâcodhut. Nyama pao mon ghâggâr nèka pastè neng bâbâna kajuna. Sanèka, bu-ibu sanggup, ghi? Sanggup kita jadikan anak kita menjadi anak yang soleh dan solehah, maka salah satunya ibu-ibu muslimat ka'dinto harus juga berubah. Dâ' remma carana, Cong? Carana, Tad? Ghi ta' osa wet-ruwet, pon. Ka lakèna pato'at. Mon bi' lakèna soro jhâ' kalowaran, ta' ollè kalowaran. Mon bi' lakèna soro jhâ' sopi malolo. Ghi jhâ' sopiya, jhâ' bu-ibu kadhâng sopi COD malolo. Sakejjhâ' sajjhâm dâteng. Jhâ' ghi' buru rè sè dâteng sopi, sè dâteng, "Assalamualaikum, paket." Ah, paket malolo, ko' palang, Pa', Bapa', Pa' sanèka. Pa'-bapa' sè nyarè obâng apa man-ka'kamman ta' onèng ka panas, Pa', ghi. Bu-ibu sopi COD malolo. Ta' ollè sajjhâm dâteng polè sopi. Ah, nèka dhâddhi kodhu toro' oca', to'at ka lakèna, Bu, ghi. Lakèna, terutama to'at Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi ta' osa pas abhâjâng sè malem, kodhung sè sobbhu, ta' osa. Panjhennengngan pon biyasana solat ompama dhuhur 5 mennit, ghi 5 mennit. Asar 5 mennit, sè pentèng nèka panjhennengngan abhâjângnga lem-malem, awiriddhâ malem nèka ta' bisa, Pak, ghi, bu-ibu nè ta' bisa. Anu, napa bânnè potongna, Bu, ghi? Laèn potongna, mè' panjhennengngan awirid, "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim." Ta' dâpa' sè lèng-lèngan pon ghâgghâr tasbih panjhennengngan pon. Temmo èlang pon ghi. Ghi ta' lèng-lèng karo, ghi ta' ollè 100, èlang kadâ' pon. Pa'-bapa' sanèka jhughân. Ta' osa wat-makawat pas maca 10.000 sanèka ta' osa. Sè pentèng pon istiqomahaghi napa sè pon onèng kaulâ ajunan. Onèng sholawat, maos sholawat, onèng istighfar, maos istighfar. Tapè sè palèng pentèng niyat kaulâ ajunan, Bu. Niyat ketika maos sholawat, niyataghi nyo'onaghi potra-potrè kaulâ ajunan sadhâjâ. Panjhennengngan Kèyaè Jazuli, Ploso, bâdhi orèng hebat santrèn èbuwân, nèka rèng seppon sè berusaha, Bu. Orèng seppon nèka laèn polè, pottrana anu nèka, Kèyaè Jazuli, abâ'na Kèyaè Jazuli nèka, bân minggu, Bu, bân minggu abâ'na Kèyaè Jazuli nèka atarakataghi pottrana lèbât sodako. Dhâddhi entar ka ulama, entar ka kèyaè. Anu, kèyaè, nyo'ona sambung du'a, pottra kaulâ nyo'on du'aaghin dhâddhi ana' sè soleh-soleha. Du'aaghin, Bu. Marè tong ngallè terros nèka. Nèka napa ghi? Tarakatta abâ'na Kèyaè Jazuli lèbât sodako. Ngèrèng panjhennengngan lèbât sodako, lèbât du'a parnyo'onan ngèrèng. Sè pentèng ada usaha yang kita lakukan untuk anak-anak kita. Siap, Bu, ghi? Alhamdulillah. Hadirin para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè, sè palèng akhir pon, sè palèng akhir polè. Untuk karena ka'dinto pelepasan, lepas pisah siswa kelas 6 yang sudah lulus hari ini, yang sudah lulus tahun ini, tetap, Bu, wali murid yang punya anaknya lulus pada tahun ini harus dilanjutkan ke jenjang yang lebih tinggi lagi. Ta' ollè nganggur, Bu, ghi. Ta' ollè nganggur. Pottra panjhennengngan sè pon lulus ngèrèng, lanjuttaghin sakola. Bhâghus nèka maso' SMP, maso' MTS, maso' pondhuk, maso' kamma bhâi pon ngèrèng. Sè pentèng pottra kaulâ ajunan ta' ollè nganggur. Bu, ghi? Ta' ollè nganggur. Mon nganggur nèka bahaya, Pak. Dhâbuna Rasulullah, sala sèttongnga orèng sè calaka' nèka yang akan menimbulkan kerusakan adalah salah satunya ka'dinto orèng sè nganggur. Coba ajunan amatèn. Orèng sè nganggur nèka kalakowanna napa? Ju'-toju', kong-nongkrong, ko'-roko'an, marè ghânèka pas napa, Bu? Nyabu. Marè nèka pas ngènom. Karna segghut ju'-toju', karna segghut along-polong. Marè ghânèka rembhâghân, "Wah, ajâm tatangghâ, wah, ghâmpang kala'na." Bâca nèka, Pak. Perèyan, pas. Itu gara-gara nganggur. Coba panjhennengngan bânnya' nganggur, Bu. Mon ta' pas hayalan tinggi panjhennengngan. "Wah, mon andi' Avanza, mon andi' Mobilio, mon andi' Fortuner." Terros nèka pas. Akhir panjhennengngan males bekerja. Males alakowa, males beraktivitas. Makanya, torè, ibu-ibu, bapak-bapak yang siswanya pottra panjhennengngan nèka sè lulus hari ini, tahun ini, kita lanjutkan ke pendidikan yang lebih tinggi. Nèka sopajâ pottra kaulâ ajunan nèka menambah ilmu yang pada akhirnya menjadi orang yang soleh dan solehah, èangka' dârâjhâddhâ pottra-pottrè kaulâ ajunan. Amin ya rabbal alamin. Hadirin para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè, mungkin saka'dinto sekedar pamator, moghâ-moghâ bâdâ manfaatta ghi. Moghâ-moghâ bâdâ manfaatta, khusussa dâ' kaulâ dhibi', jhughân dâ' ka hadirin wal hadirat sè hadir sèyang samangkèn, terutama pottra-pottrè kaulâ ajunan, bhâghus sè ghi' belum lulus, terutama yang sudah lulus hari ini, kita doakan semoga siswa kelas 6 ini dijadikan anaknya, anak kaulâ panjhennengngan ka'dinto dijadikan anak yang mempunyai ilmu, akhlakka mapan, dârâjhâddhâ èpatèngghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngèrèng, Bu, ghi, du'a, Bu, ghi. Du'a. Adu'a. Meskipun dâ'-pendâ', kor pon panjhennengngan ngoca' amin, ghi. Nah, samangkèn nèka mon adu'a jhâng-lanjhâng nèka ngoca', "Amin." Kèng la ta' ngoca', "Jhâ' jhâng-lanjhâng, Kèyaè." Bânnya'an ta' patè anu mangkèn, bhidhâ mon lambu, mon kè lanjhâng nèka khusyuk. Karna du'a nèka ca'èpon ulama, "Ad-du'a silahul mu'minin." Du'a nèka sanjhâtana orèng mukmin. Dhâddhi, pabânnya' du'a. Mangkana mon adu'a, meskipun ta' onèng ka artèna, panjhennengngan nèka nyo'on dâ' Ghustè Allah sesuai keinginan, sesuai cita-cita kaulâ ajunan sadhâjâ. Ngèrèng, kita tutup acara ini berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan yang hadir hari ini diberi kesehatan oleh Allah. Bapak dan Ibu guru beserta kepala sekolah SDN Telogosari diberi kesehatan, diberi kesabaran, diberi ketabahan oleh Allah mendidik anak-anak kita semua. Amin ya rabbal alamin. Ala hadiniya al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin qada qadhi laduna adrikna ya Rasulullah. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidha talamidatina min ahlil ilmi was sa'ada wal khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil bid'ati wad dhalala wad dhair. Allahumma tawwil a'marana wa sahhi ajsadana wa ahsin akhlaqana wa nawwir qulubana wa wassi' arzaqana waqdi hajatina waqdi hajatina waqdi hajatina hajatid dunya wal akhirah. Allahumma jammilna bil afiyati was salama wa haqqiqna wa akrimna bit taqwa wal istiqamah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.